Шупашкар районӗн сучӗн йышӑнӑвӗпе Йӑршшу юханшывӗнчи пулӑсене наркӑмӑшлантарса вӗлернӗшӗн Юрма агрохолдинг агрономне 250 пин тенкӗлӗх штрафлама йышӑннӑ. Аса илтеретӗп, ку инкек пӗлтӗр пулса иртнӗччӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗ хӑйӗн сиенлӗ производствипе экологи лару-тӑрӑвне ҫулсерен хавшатса пырать. Наукӑпа техникӑри ҫитӗнӳсем халӑха ырлӑх кӳреҫҫӗ пулсан, ҫутҫанталӑка вара ытларах сиен. Сывлӑша варалакан хутӑш, юханшыв пахалӑхне начарлатакан тӗрлӗ сиенлӗ япалапа наркӑмӑшланнӑшӑн судпа та айӑплаҫҫӗ. Апла пулин те пирӗн хушӑра усал ӗҫ тӑвакансем сахалланмаҫҫӗ. Йӑршшу юханшывӗ халӑх пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем Хурӑнлӑх ялӗ ҫывӑхӗнче пӗвеленӗ ҫырма хӗррине час-часах пул тытма, канма ҫӳренӗ. Кунтан хӗлле те, ҫулла та халӑх татӑлма пӗлмен. Пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчи пӗр кун пӗве сасартӑк мӑшкӑлтӑкпа тулнӑ. Таврана ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнӑ. Шыв ҫине наркӑмӑшланнӑ пулӑ виллисем туха-туха выртнӑ. Тивӗҫлӗ службӑсем производство каяшӗсене Ершева Лапсар поселокӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ Юрма агрохолдинг кӑларса янине хӑвӑрт тупса палӑртнӑ. Кайӑк-кӗшӗк каяшӗсем шыва 2 кун юхса выртнӑ. Унсӑр пуҫне тасамарлӑх 2 гектар ҫӗре, 3 гектар ытла вӑрман тӑрӑхне вараланӑ. Ҫапла майпа Юрма агрономи айӑпӗпе ҫутҫанталӑка 19 миллион ҫурӑлӑх тӑкак кӳнӗ. Суд ӑна ҫавӑншӑн 250 пин тенкӗлӗх штрафлама йышӑну тунӑ. Игорь Поручиков, Республика.